Ndingaka, ewe ndilapha ngokomyinge, ndikangaka, ndiphezu kwedama, ndiyowuqhina ngesibhakabhaka. Abantu bathi nqa, abathi nka, yinkanyamba yakucofa imvaba. Ndicande amathafa, ndacezela ngeentaba, de lawutshona ilanga, kuke kwamnyama, yavela inyanga. Ikusasa ke zelindiphathela imitha yelanga, ikusasa ke zelindiphathela imitha yelanga. Ekhaya elitsha kuthi qhakra, ekhaya elitsha nasi isimo sentlalo, ndisijongile sitshintsha. Ndivilizwi lindibiza, kuthiwa zilimbola, bhala ingoma, akulindile amaqonga kwelo phepha. Jobajobha kunombono, zoba banika izandi, xela izulu zongoma. Ha, afani bakudala wabalapha, ungqishe ngesithende, ungcangcazele lonke iKapa, awugqiba unyuka apha ufike eGoli, ubarhabulise kubuncwane bempuma neNtshona Koloni, barhabulise kubuncwane bempuma neNtshona Koloni. Ya, ha, okay. Zilimbola ekhaya elitsha. Ha. Zilimbola ekhaya elitsha. Afike ekhaya elitsha. Ekhaya elitsha bendilapha, bra. 2018 bendisekhaya elitsha, bra. Bendifunda apha, bendingenzalanga le nto, but now ndilapha, tayam. Ndilapha. Ndizophusha isiphaza ekhaya elitsha. Yonke into iza kwenzeka, tayam. Makube njalo EP. Wow, ekhaya elitsha. Lapha ekhaya elitsha. Baxelele uzilimbolo usekhaya elitsha. Kuzafuneka kucace uzilimbolo usekhaya elitsha. Ya, ekhaya elitsha. Uzilimbolo. Zilibola, ha, okay, uvalo lam lulapha, bayathetha ephondweni, uzilimbola useKapa, kwelaa nqanaba ngenyukela ngakwesinye isigaba, impumelelo yandinukisela ndisekhondweni ngapha. Makube njalo, mayithungelane imilambo, makuthethwe ngobunintsi benu amaxesibe nabambo, kubuyiselwe ezo ntambo, banakeni amathambo abanikazi nobango. Uzilimbola ekhaya elitsha zafumana uthando. Nantsi ndisihla ngentaba, lizulu lijijana, ikwalikhaya wangena umatshaya gala kanxa lungu legxalaba, afani bakudala wabalapha, ungqishe ngesithende, ungcangcazele lonke iKapa, awugqiba unyuka apha ufike eGoli, ubarhabulise kubuncwane bempuma neNtshona Koloni, ubarhabulise kubuncwane bempuma neNtshona Koloni. Ya, ya. Suka kwami ephondweni. Usuke eKapa, bendiyazi ba. Ya. Zawufika, bendiyazi ba ndibhalile ekhaya elitsha mos. Nasephondweni bayayazi. Ndiyathemba bayonwabela le ngoma. Ya, ndiyabulela kwinkanyamba ngosebenzisana nam de kube xesha ukwazi usebenzisana nam. Uzilimbola ngoku usekhaya.